Kita akan ke segmen yang kelima. Mari kita lihat industri penjualan langsung vs money game dari sisi perundang-undangan atau peraturan pemerintah serta sanksinya. Mari kita lihat di mana saja sih. Kita lihat lahirnya Undang-Undang Nomor 7 tahun 2014 tentang perdagangan dan Peraturan Menteri Perdagangan Republik Indonesia tahun nomor 70 tahun 2019 yang baru diresmikan tanggal 4 September 2019 ini. Kalau kita lihat di Undang-Undang Nomor 7 tahun 2014 itu larangan pelaku distribusi menerapkan sistem skema piramida dalam mendistribusikan barangnya. Kalau terbukti maka akan dipidana penjara paling lama 10 tahun dan denda 10 miliar. Dan ini bukan cuma menjerat pemiliknya saja tetapi juga membernya. Karena pelaku usaha itu definisinya adalah baik perorangan maupun badan usaha. Jadi perorangan itu dianggap sebagai pelaku usaha. Jadi member-membernya itu juga terancam untuk bisa dipidana. Dan sifat dari pasal ini adalah bukan delik aduan. Ini sifatnya adalah delik umum. Apa itu delik umum? Delik umum itu sama seperti kalau kita menerjang lampu lalu lintas, lampu merah, itu delik umum. Sehingga polisi atau law enforcement, polisi, jaksa, dan hakim itu boleh menindak walaupun tidak ada kerugian, tidak ada korban, dan tidak ada pengaduan, itu bisa ditindak. Sedangkan kalau delik aduan itu harus ada korban, harus ada kerugian, harus ada pengaduan baru bisa ditindak. Tapi kalau delik formal tidak perlu. Nah, untuk supaya law enforcement tadi ya, polisi, kejaksaan dan hakim tahu membedakan mana lampu merah, lampu kuning dan lampu hijau, maka lahirlah ini diatur di Permendak nomor 70 tahun 2019 di mana di situ ditetapkan ciri-ciri skema piramida. Nah, ciri-ciri yang dimaksud skema piramida itu ada 3 rambu. Yang pertama tadi secara hukum kelihatan bahwa komisi atau bonus diperoleh dari iuran keanggotaan atau perekrutan penjualan langsung. Sehingga kalau orang bergabung, join dan timbul bonus di situ, maka itu adalah money game. Ya, jadi misalnya join 100.000 dan 100.000-nya itu ada bonus, hati-hati. Atau bukan dari barang, ya kalau beli barang itu beda. Kemudian yang ketiga adalah menerima pendaftaran keanggotaan sebagai penjual langsung dengan identitas yang sama atau disebut hak usaha lebih dari 1 kali. Jadi kita pernah dengar ada beberapa binary yang menerapkan 1 titik, 3 titik, 7 titik, 15 titik, 31 titik, bahkan 64 titik, itu money game. Menurut Permendak tahun 70, jadi tidak boleh. Kenapa pemerintah melarang tidak boleh join berkali-kali? Karena sifat dari money game itu adalah recruiting, sehingga orang yang sama bergabung berulang-ulang. Saya pernah ikut dalam sidang salah satu money game, ada 1 orang yang bergabung bisa 4.000 kali bahkan 6.000 kali. Ya karena dia tidak ada kan syaratnya bukan beli produk tapi orang bergabung. Nah, sehingga dia terpaksa bergabung berkali-kali. Ya, jadi 1 orang dikorbankan berkali-kali karena kalau tidak bisa berkali-kali kan cepat sekali money game itu hancur. Karena artinya money game itu sudah pasti akan hancur karena kewajiban lah yang dibagikan. Sehingga istilahnya money game itu ada bom waktu yang sumbunya panjang atau pendeknya tergantung dari pertumbuhan percepatannya dan tergantung juga dari aturan main dari money game itu sendiri yang akan meledak cepat atau lambat. Ya. Kemudian yang kedua adalah program pemasarannya menghasilkan komisi atau bonus ketika perusahaan tidak melakukan penjualan barang. Jadi cuma ngerekrut aja. Itu dari skema piramida. Nah, tadi ini dari APLI kita ada 8 pertanyaan atau 8 titik untuk bisa membedakan apakah ini perusahaan yang baik atau tidak. Titik yang pertama adalah apakah legalitas perusahaan valid.
Jadi pastikan ada izinnya. Izinnya adalah SIUP khusus ya, OSS KBLI 47999, dan pastikan bahwa itu sudah mendapatkan persetujuan oleh Kementerian Perdagangan. Ciri-cirinya adalah kalau perusahaan itu bisa menunjukkan lampiran produknya, berarti itu SIUP-nya sudah valid, sudah bisa berjalan, sudah oke. Kemudian pertanyaan kedua, apakah ada produknya? Pertanyaan ketiga, apakah penekanannya pada penjualan barang, bukan pada peringkat? Kemudian, apakah komisi dibayarkan berdasarkan penjualan produk, bukan pada pendaftaran, bukan pada recruiting? Ya, syaratnya harus ngerekrut baru dapat bonus atau penjualan barang dapat bonus. Nah, apakah peserta masih bisa menghasilkan uang jika recruiting dihentikan? Dan pertanyaan berikutnya adalah apakah ada kebijakan pengembalian produk secara rasional? Karena semua perusahaan direct selling atau MLM diwajibkan memiliki aturan ini, kebijakan ini, yaitu bisa mengembalikan barang secara rasional. Kemudian yang berikutnya adalah apakah produk memiliki nilai pasar yang wajar? Artinya harganya wajar atau tidak. Tetapi hati-hati ya, kalau mau lihat wajar atau tidak harus head to head. Jangan Mercy dibandingkan dengan mobil Mercy dibandingkan dengan mobil pick up misalnya. Ya, sama-sama bisa jalan, sama-sama ngaku jalan, tapi beda harganya. Apakah ada alasan untuk menarik? Apakah ada alasan menarik untuk membeli produk? Jadi produknya memang menarik dan memang ada manfaatnya dan harganya sesuai, bukan cuman bonus-bonus saja. Jadi kalau 8 pertanyaan ini semua jawabannya iya, maka perusahaan itu bisa dipercaya. Tetapi kalau ada satu saja yang jawabannya tidak, kemungkinan besar bentuk penipuan bersistem piramida, kemungkinan besar. Oke, itu dari kita bisa lihat tadi kita udah bahas sisi dari undang-undang, dari permen, dan dari APLI. Terima kasih.